alıskan, dar olsun da yürüdüm diye bir can kızı Madina var baktalar. Бер қараймыз көп қарты қызы. Мадинаға ерекше рахмет айту керек. Осы қыздарымызды бастарып жүр, староста болып жүр. Біз енді Алматы қаласында республика бойынша жасайтын шараларымыз өте мол. Ал енді Мадинаға ерекше рахмет. Әр кезде Бану апаң айтады, осы Мадинаға рахмет деп. Соған бәріміздің атымыздан мен мына университеттің басшысы ретінде өзім рахмет айтайын. Tulieva Tana Marapattala.
естелік болып қалу үшін Аграрлық университетіміздің ректорымен естелік суретке түсуге Бану апайымыздың анасы мен әкесін ортаға шақырамыз. Құрметті өнер көрсеткен бишілер,